Apa igal situ? Hah? Apa igal situ terdongkang? Ancuk, ancuk, ancuk. Aduh, lah, ideng. Main igal itu terdongkang. Woi, yang nanya, sabun nak, Dek? Menurut itu. Pakai gitu, preman tuh, preman tuh begideh jadi. Kan dancang nut nih. Begideh udah dinyutul, begideh ngangin ke buhung. Igal cang orang beli terdongkang. Oh. Meh. Wang seram igal si cara beli. Hah? Wang seram. Banak san igal beli ya? Banak. Bajak perawada aja beli. Nah, cang, cara dongkang. Beli, cara ngeblek, kan? Ancok, ancok. Kanan, kiri. Plek, keplek. Apa tuh? Nah, cang, cara dongkang. Beli, cara ngeblek, kan? Sangokoh ini blek oleh dia. Nah, kan, ya, sing, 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 blek, sing. Blek si urin. Penyu. Ah. Ya. Buang ke sebelah. Coba buka udah, nah. Ya. Wah. Ya. Aduh. Nih, nih. Nah, kawan. Oh, nah, nah, nah. Nah, cincin. Ayah, yang memang ayah. Oh, weh, rengas, nah, bungo. Saya, saya. Pak Bagus. Nih, bau. Benang aja, Cek. Dan si bongoren, di si ngopak. Cek agak-agak, Ci. Nah, sebengor. Ini si Bebo. Wah, itu. Belum. Bo. Bagus. Bo. Nah. Oh. Lu, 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 cilak, eh. Eh, benar. Eh, sayang. Laki. Nah, saya bunyi canggu. Laki. Bang. Si bunyi dalam, oh. Len. Again. Laceng. Apa? Laceng. Ai, udah gitu. Nah, kanggoang apa dong sih, gitu, Li? Nah, jadi keket jadi bene. Biar jadi galang, cakar kaya dia, Mbok. Sing mat-mat ngigal. Sing, masih panjang jadi. Cara kodok, Bang. Mai. Ngalih, dia mah, mi, mi, mak, bajang, ah. Bajang ini, ya? Sing, ngalih. Wah, itu semangat, apa mau? Ah, ngalih. Woi, kuning, kuning. Bang nangis. Teh. Bang. Jeng, jeng, jeng. No, di sini mau. Nah, punya apa? Pak, Pak, jangan, Pak. Rizky nak asal. Jadi gua tuh. Kan orang Canggu sih ngomong. Nak asal kiri. Kanan cuman. Apa? Nak asal kiri malu. Benar. Bos ke, Bu? Ini lo, besekan tepuk pajang, toleh nak pajang kija lakona. Nah, jauh lo. Tuh, mau binyar cara dongkang, kecang-kecang sekarang entak, ah. Lah, ayo. Makan tuh pro ada nak binyar. Aduh, cang set lah, ya, cang beli, yang bungan cang keles. Jika bening. Kenapa? Gending itu, lu Bali. Yang gending. Ngibur, banyak orang ngibur. Sing orang ngoyong dah makan, kan? Dong, isi magending. Sing. Men cara tuni itu ngawalé, igal cara perawada aja, beli. Jadi sing. Cang walé, sing. Ajum, cang siari. Engken, ajum. Tok. Tok. Tok bis. Wang, kalau di desa, nah. Nah. Suksma, besi kaya main, suksma. Nah, suksma. Kang Wang, yang sebuah Kang Wang, ah. Cang, Wang, cang. Yang penting si manah tulus ikhlas ya ini. Nah, nak cara Ida Dané masih jadi tu, atau rayah punya ini kan, mendasar dan tulus ikhlas, ikhlas. Ikhlas. Oh, liput pengucapan. Nah, jani. Apa? Bin, ngawalé igal kal, bin. Sing. Mana apa? Petapan tadi lah. Petapa apa? Petapan tentik-entik. Umpama nih. Umpama tentik-entik nih. Wah, nah. Bo, main deh. Pas bawa kan kamera apa? Sing dadi jojoh, kalau bisa lihat tukang mika, kuat duit kan gitu. Tuh, nah. Nah, nah, cang itu. Petapané entik-entik ang. Cang sekati punyan bule. Mas. Serem. Mas. Wibawa. Mas. Kerik buléné dia ngobat. Sik, maksudnya ngobat tuh kebeten kini. Kerik bulé tuh luung dia ngobat. Bangkiang, oh, iya, kan? Obat. Lah, kan dia sebenarnya, ya. Obat pinggang. Udah hilang sana bangkiangan obat bulé ya. Tidak, ini jero mangku tak kan lagi bidan tuh kerik bulé hilang ban. Jangan. Ya, sekan, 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 bulu-bulu ini. Yén ci cara petapan, ték, nyuh, berang, tegah, lemat, gitu. Mah. Jang bulé wibawa gagah. Wibawa. Serem. Gagah. Serem. Serem, gitu. Ayo, mana, anggo, ngai kapal, anggo, ngai barong. Ben. Sembah, ci, tas. Sembah, gitu. Sembah, ci. Oh, gitu. Nah, saja tuh, beliin cara orang di pendek, yang saya kata. Oh, wibawa. Gedé, té bulé gedé. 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 Tegah. Serem. Serem. Tapi tuh, oh, biasanya té bulé liu nejek. Kal nyaplar ya dulu nih. Té bulé sandar krebek. Weh, do cang obaning, jangan serem, jangan té bulé. Benar. Serem. Benar. Songong. Nah. Tuh. Nah. Wibawa. Nah, aku jaga ambil orang. Dengar cang, oh. Artinya tuh. Cang ban ketut. Apa dah? Turun, apa? Turun, turun. Apa nih kena orang nih? Kok nih? Ring orang tua itu nyang gitu. Cang dengar boleh. Nyang ada ngai cang bilang. Oke, itu. Jadi tadi nih. Oh, ya, beli dan matakon, ah. Sing. Oh, sing. Nah, matakon. Nah, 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 nah. Artinya jadi beli cara té bulé. Té bulé. Gedé. Gedé. Aéng. Aéng. Wah, nah. Serem. Cang cara apa orang nih? Nyuh. Cara té nyuh. Tegah, berang, lemat. Kegunaan té bulé apa? Ngai tapel. Wah, ngai tapel. Kerik bulé nadi ngobat. Ngobat. Oh. Ngobat tempat ini betara sih. Iya, semaci. Cang ini. Cang. Nyuh. Penting nyuh itu. Oh. Jelék orang beli. Jelék. Dijan orang beli jelék té nyuh. Napa nang nih? Jadi cang matakon ya beli. Nah. Ada ya canang. Ada ya banten. Melakar boleh ngapa? Hah? Dija tekan itu. Nah, ada di warung mah. Iya, ada. Nah, ada. Ijo ci manjana. Man buso ya tanah sini. Beli di warung mah. Nah, jani tekan busung itu uling dija. Neng di kebun nah. Iya, ada. Kebun nah misi busung. Tuala apa? Ada apa ke Badung? Dagang ada seci ya. Sing. Dija luung né kéné ya. Sing kéto, sing maksud. Dija luung né kéné ya. Dagang itu man busung uling dija, busung itu dagang uling dija. Sing nyuh. Nah, kan uling té nyuh. Oh. Jelék tuh. Jelék apa disang? Adi jelék sing pragat, pada bantané sing pragat, pada perkara. Nah, lanjut, Bin. Jani ada nyuh. Oh. Ada bungkak. Oh. Uli dija tekan? Di dagang. Nah, dagang dija, Man? Beli. Dija dagang beli? Tangan kedua dagang ada dia di saya. Baca busi tangan kedua kadang dia terus. Wow. Woi, beli di siu. Ada apa di dua kali? Jak saya ada udah gitu. Jak saya ada di dua kali. Tangan kedua apa sih kéngkén tuh? Wéh, sing to maksud cang, Bli. Kéngkén. Artinya tekan nyuh to, pasti tekan bungkak, nah gitu-gitu. Oh. Pasti uling punyan. Nyuh. Punyan nyuh. Nah, oh, lanjut. Artinya, né kénén cang to soroh maraga maragaten ané madan banten upakara, sing gitu. Oh. Yén ngaé canang harus ada busung. Nah. Yén ngaé banten selepan, magenapan. Rangda. Ajak balong, ah. Inggih. Serem. Bagian nah. Saja to serem. Yén sing ada upakara maragatan, kéngkén nyidang raga ngorang rangda barong, pelawak Ida Betara Segara Bekulun, bani raga ngorang to maraga suci. Bani beli nyembah dato anan. Men sing ulian ada upakara banten. Yén cang biasa banten, no, rangda jak barong sembah cang masih. Wih, perasaan cang serem. Wah. Oh, serem, Bu, cang sembah ratu, ratu Betara. Bang tiang seger ayu. Nah, kéné, bawa patuh cara bungut beliau. Inggih. Kéné, tempat bapak mulih, ngorén anak ki bisa, lah iba sing misi. Iya, iyalah. Iya, iyalah, iya. Iya. Serem. Jangan sih ngomong serem, dekat demen. Ada nak sombong, kelawan cang sombong. Ada nak sombong sugih, kelawan cang sombong sugih. Ada nak polos, cang polos gitu. Oke, gitu. Bisa beli polos? Bisa lah. Saja. Saja lah. Takon pada bocah, ah. Tuh, Ci, dulu, Ci. Ané bensé, nih, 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 nih. Ada makutang bensé. Engkén? Nyuh daksina to tekan uling dija? Nah. Uling dija? Sing tahu, oh. Ternyata beli sadar diri. Udah, babak linas dia. Ah, jangan terlalu. Ternyata beli sadar diri masih. Aduh, coba karo, Li. Meh. Dusun aja mau wajan, mau wajan. Boleh tadi dibaca. Dusun aja. Nah. Meh. Oh, Ratu Betara. Tumben. Sang Hyang Widi. Apa? Tumben cang nepuk daksina misi peluk. Ungkap. Itu seman pasangé nungkap. Mara buruk pang peno ngigau kéné, 20 pijit ban. Aduh. Ngapal kanal terus begitu, ngorén nak bodoh, kan ngorén cuma. Eh, ala, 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 nak bodoh, Pak. Kayu dah mau ayah, kita. Nanti ngonian lagas, kéngkén ladéné. Nak melajah, nak mula gitu. Oh, yén sing bani pelih, sing kal bisa. Gitu, saja to, aduh. Eh, tomé di undangan, cang. Semua dah. Bani nak minum banyak. Jangan buruk-buruk. Mara ke iya lah, nak. Kodok, kodok. Apa? Nyemliang, deh. Meh. Dah beli pis. Ini aja udah beli penabuh itu. Nah, jani pang sing liu raga ngraos, ada ya raga ngayah, dini sih gitu. Oh. Nah, artinya memarak raga di Mengwi. Mengwi. Boleh di pemargan dani. Dani. Dani jero bendesa sih gitu. Jero bendesa, Mengwi. Oh. Yan. Yin. Yan. Oh. Yan. Yin. Yan. Oh, yin, oh, yin, oh, yin. Aduh, aduh, aduh. Cut, cut, cut. Sang sing mandong masaut. Lawan dane, de model samian nih. Dan buah madan unta jag benyah. Pang benyah, cak ke sini. Inti, inti, inti. Untung cina kaya ada nih ya. Woi. Cina kaya pes cak, cak ke sini. Iya. Iya. Apa? Oh. Wow. Yang cici, cici nih. Cai, bo. Iya. Sekan mah lu matakon, Jeng. Nyanyi. Iya. Yén ci, yén ci sing tawang ci né. Tawang. Yén. Rai di mana sambilan? Udah dah. Sekan benyah né, asli wok kan né. Sugro. Sugro, sugro. Ah, nak kéngkén, kéngkén. Oh, gitu. Nah, nah, nah. Oh. Terus. Hei. Sajan ajak cai ajak nguruk kang telu cepok sing teka. Mangkin dukun. Sera niki, sera. Eh? Sera niki. Nyén. Sera. Eh, sira niki, sira, sira, ampura, ampura. Awang kini. Kéngkén ya, awang di tengah. Pesu nah, tepuk ya. Édéng jenenga. Ah, iya. Ngancang-ngancang wanén parak ajak do. Hah? Hé? Ih. Aké, aké, aké. Wah. Ini sekali. Dan ini terus. Asal ada Ida Fabian nih, lamunnya. Yang di pemeran apa ya? Wéh, gangsa, yang di pemeran apa ini? Pemeran batur, juga misi pemeran gedé. Wajib. Nah, ketakon anak pada itu. Bilanya di apa? Yang bilanya di. Eh, bilanya di apa di sab, Jang? Wéh. Aduh. Enten. Kajang. Kajang. Né mula ané nyéncéng dini di jagat Mengwi. Woi, waduh, sugro, sugro, tiang dané bendésa. Dané bendésa né, Bli. Bendésa koné. Aduh, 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 aduh. Kalau wong cerdongkannya kan. Selamat pagi. Aduh. Ya, sing nyetel si aku, aku, aku. Ini apa, ngomong, ngomong. Mang Wong. Sing sajan ci inget madan sesanan cai dadi karep. Inget, kalau gak jadi selalu. Yén coba cai inget, éngkén patut né cai. Nangkil. Coba né nangkil, tadi ci nemu jujuk. Tadi tak enggak. Nih. Atur bungut ci tau, atur bungut ci tau. Nih, bungut jangan besik, bungut lah, tau jangan besik.